Амма улууһугар от үлэтэ үгэннээн турар. Улууска быйыл сайын 30 400 тонна оту ылар сорук турар. Анатолий Баишев салайааччылаах Давидов хаһаайыстыба күн-дьыл туран биэрдэр ходуһаларыттан тыһыынча тонна от ылар баҕалаах. Отчуттары кытта Лия Яковлева көрүстэ. Амма улууһугар оттооһуҥҥа бүгүҥҥү күн туругунан бэриллибит соруктан 59% икки дэһээтэйэ туолла. Ол эбэтэр 18 тыһыынчатан тахса туонна от оттонно. Амма ходуһаларыгар быйыл 2472 киһи, тыһыынчатан тахса техника, 800-тэн тахса звено, итиэннэ 17 мобильнай биригээдэ күнү-дьылы былдьаһа үлэлии сылдьаллар. Кинилэртэн биирдэстэринэн Анатолий Баишев салайааччылаах Давидов хаһаайыстыба алта киһилээх биригээдэтэ Амма хочолоругар үлэлиир. Бэс ыйга тахытан хаачуйатан тон курааннан хатаалла. Инен оппут тахыта хойуу баайта тахамаран онон хатаал бу буолан кыра кына кылгас баайылаалы оппут. Былааны бу киэдин ото бу биһи кен сыр за счет площади диэммит ону тиха ижабыт. Отону хадыр тынчы тоннаны бу кииден багаан алаахпытааны хадах буолар. Хаһаайыстыбаҕа өр сыл тракториһынан үлэлиир Анатолий Ксенофонтов быйылгы үүнүүнү орто диэн сыаналыыр. Кэмигэр ардаабакка кууран оппут да кылгас диэн этэр. Билиитэ син даҕайаатын. Бу көрөн курдуктан бытахай баҕаты кылгас сорох баһына сылдьааччы, сорох баһына туохха. Нормально дьахаар. Мен бу от оту түрдэллэбит оту тиийэн бараммын илдьэн сааһынныбын. Хаһаайыстыба үлэһиттэрэ оттуур дьоҥҥо саппаас чаас, оттук сыаната ыарахана улахан охсууну оҥорор диэн бэлиэтииллэр. Сайынын бу өттүгэр көмө курдук сыананы лаппа аччаталлара буоллар диэн этиилээхтэр. Бу от кэмигэр от тэрилтэ тугу запчастарга кыртык хайыылара буоллар сыанатын аччаталара буоллар ол сезон кэмигэр баппай буолуота дьигинэн уонна халяркабытын холобура реально оттуур дьоҥҥо холобура отон бары да оттуулар бу реально дьон ботах була бары отчуттарга халярканы например үчүгэй баайты холобура централизованно например төрдүннүүн берелere буолар. Давидовтар аны балаҕан ыйыгар диэри оттоон, былааннаммыт отторун ылар, ситиһэр санаалаахтар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.